ti došli, prijestolni grade, perjanico slobode i junaštva, gnijezdo sokolova, diko crnogorska. Evo smo ti došli, lovčene, crnogorski gromobrane, vilo naša, zakleto prađedovska. Evo smo ti došli, manastire, crnogorski Sibir i ostalo. Oko tebe smo se vazda kupili i vazda će nas ođe biti. Evo smo ti došli, cetinski svetitelju, blagoslovi tvoje Crnogorce. Evo smo ti došli, Beledere, ponosu naš, a sramotno izdajnička. Došli da se šetimo tih noći i tih dana, da se šetimo crnogorske sloge, da se šetimo suzavaca i plotuna, da se šetimo kome basta, da se šetimo i ko ne smije, da se šetimo hrabrih, da se šetimo i izdajnika i da nikad ne zaboravimo. Šetimo se i svih onih kojih više nema, a bili su tu sa nama. Šetimo se i onog hrabrog Očinića koji nas taj dan povede. Sreća ga pratila že goste. Došli smo da pokažemo da nas još ima, da smo još živi, da nas nisu zgazdili, a šćeli su. Došli smo da odamo počast Belederu, istorijskom događaju crnogorske nacije. Belvederu od prije 4 godine, ali i Belvederu od prije 90 godina, jer ovaj drugi je samo nastavak onog prvog. Došli smo i da se podsjetimo kako je to kad nas okupi sloga i čista ljubav prema državi. Kako je to kad se Crnogorci skupe pod svoj barjak, onda nam niko ne može ništa, a sprem nas su sve sile male i ništavne. Ajmo da se skupimo opet, ajmo da našoj lovčanskoj misli naša sloga daje krila. Ajde da se okupimo svi zajedno oko jedne ideje i jednoga cilja, a naša ideja i naš cilj su samo Crnogorstvo i Crna Gora. Živjeli Crnogorci, živjela crnogorska dijaspora, živjelo Crnogorstvo, to je vječna Crna Gora.